Ayan o, namimiss nilang isa't isa. Ayan o. Wow. Olik All miss day you so long. much. All day long. Balik-balik lang yan. Inaano niya ulo ni Vicky, sinusungay. Balik na naman silang dalawa. Yan. 1 month silang hindi nagkita. Ayan. Balik na naman. Kinikis-kis na yung katawan niya sa ano ni Pekin sa ulo. Ayan. Talagang hindi siya maalis dyan sa ulo. Oleg, miss you so much, your baba. Absolutely, Baba. Eh? I miss him as well. Enough now. Seni yerim seni, seni yerim seni, seni yerim seni, seni yerim seni. Seni yerim seni. Seni yerim, gel. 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 Gel.